Iran gam mun thupi le khuapi lian pawlkhat ah bom nasia takin ah puak khamin, hih thupiang hangin ah mi pawlkhat in ah sihlawh banah Iran te i biakna makaipipa zong omna mun panin lau in, thauvui thautang in ah a sukkhak zawh loh bangka bom leisungpi 200 val bang a thukna cihte ah bu hi cih thu le a nihna ah Ukraine le Russia buaina tawh kisai a theihhuai pawlkhat le Taiwan te in ah tuntu laitakin America in ah hih Middle East kuam ah a buai laitak mah in ah Taiwan zong na mawk om het lo in ah aih theih tawp in ah galdo galsim zia ding tawh kisai training a sin ziahziah nai ta le drone bekbek pen billion 40 val man bang Taiwan in ah nasia takin ah a lei zihziahna hi ta le in a tawpna ah leitungah nuclear gal a pian theihna ding tawh kisai American te i galkap bu, galkap mang a lian mahmah, mipil mahmah mi in ah amau i muhzia hi ta le mailamah hong piang ding galpi thumna tawh kisai piang thei ding hi cih tawh kisai tu laitaka khuahun luanzia le tu laitaka nipi ngia ci ni in ah i khuahun luanzia tawh kizui a amau i muhzia le amau i vision tawh kisai in ah laibu a atkhiat a thulu in ah 2034 kum cih laibu hong thohkhia in ah hih tawh kisai pen American gambup cih le leitung bup ah a minthang mahmah laibu hi in ah nuclear gal kidona, nuclear thautang vive tawh a kido zia ding hi ta le American in ah koici bang dan in ah kigingkhol ding cih dia kipan galpi thumna hong pian sawmna tawh kisai, galpi thumna pen piang le koici bang dan in ah piang ding hiam cih tawh kisai hih mipil pai lai-at pawlkhat tuni in ah a tawpna lamah gensuk ni in ah a masa in ah zanhal ni in ah Iran gam khuapi lian mun thupi pawlkhat ah kua kap ahih kei leh kua puak khapsak cih a kithei lo bom nasia takin ah mun nih mun thum ah puak kham in ah tua bom puak khapna hangin ah pen inn le lo tampi kisia in ah mi zong pen 20, 30 bang pen si in ah mi pen a za a sim bangin ah liam hi ci in ah gen a, hih bom puak khamsak pen kua hi a, Iran gam mite mah maw ahih kei leh American te i thukan simte maw cih bang dan in ah tu ciang pen a phi pen za a za pen a kitel cian nai lo suak in ah hih tawh kisai pen Iran kumpi lam panin ah khauh takin ah thu kikan hi ci in ah genkhiatna nei in ah tua ciangin ah hih bom hong puak khap lian ciang a pen a diakin ah Iran te i gam makai teng hi ta le biakna makai teng hi ta le lau thei mahmah uh in ah in a makai tampi takte lak panin ah hih biakna makaipipa Khamenei zong pen a omna, a tutna, a lupna mun panin ah pen leisung tawngpi 200 val bang a thukna bangka, bangka a kicihna munah tua sungah pen galtai in bu ci ding maw, in va kibusuk hi ci in ah media lian tampi takin ah hih tawh kisai pen genkhiatna nei hi. In America in ah zong pen Venezuela a do dan, a lak dan in ah pen sun khat thu, zan khat thu ah pen la vat thei cih bang dan hi in ah. In ahi zongin ah bel i tel ding khat ah Venezuela cih leh hih Iran gam bel pi phazah hi ta leh, galkap phazah hi ta leh, en a pen nakpi taka kikhai. Tua ciangin a nihna ah Venezuela i gam omzia, leitang omzia, pathahui a niatha le hih Iran te i gam omzia pen kibang vet lo cih bang dan hi in ah, America in ah olno taka hih Venezuela hong lak ziauna ci in ah, a kumpipa pen hong mat ziauna a hang pen, a kumpipa i omna mun in ah, a gam nawl lam ci in ah, tuipi tawh a kinai mahmahna mun khat hi in ah, tua tengah na giak ahih ciangin tua hanga zong pen olno taka pen American te in ah a man ziau thei suak in ah, ahi hang hih Iran te cianga pen a gam uh pen gol mahmah, lian mahmah banah a mipi mahmah zong tam, tua cianga pen a kumpipa omna, ahih kei leh hih a gam makaipa i omna zong pen a gam laizang banah leisung tawng pekpek a koih cih bang dan hi in ah, in Iran le Venezuela pen a kipat lohna tua bang dan teng bilbial hi in ah, ahi zongin ah America in ah bang ni beuha bang pilna bang IT technology pilna zangin ah Iran hong do hong nuai ding hiam cih pen a lunglut huai mahmah hong suak hi. Tua ciangin ah leitungah lungphona tuamtuam a kineih nak le pen kumpi thuneite in ah tua lungphona tawh kisai a pen a nasep ziau pen nam nih om in ah, khatna ah a cian ni thauvui thautang tawh pen tua lungphona a neite pen action lakna nei. Mi pen si ziahziah, liam ziahziah, man ziahziah cih bang dan. Tua hi le pen leitungah 80% 90% pen tua lungphona pen hong dai cih bang dan. Tua ciangin ah a nihna ah thudam tawh dai un khawl un cia man cih ciangin ah thau limlim zat khuan om lo cih bang dan in ah. Hi gel en hi leng pen ei telpak dingin ah in Bangladesh bang pen nasia taka lungphona kinei in ah thauvui thautang khong kizang lo pah. Ahih cianga mipi lam pana pen gualzawhna lianpi ngah pah ziau cih bang dan in ah. Hih i gen nopna bulpi in ah tu laitaka Iran gam pen, Iran kumpi in ah nasia taka lungphona a nei khempeuh pen vat ziahziah, a cian ni thauvui thautang tawh hih ziahziah cih bang danin tua hanga zong pen mipite in ah deih banga pen a zo thei mahmah lo. Kumpi thuneite in ah bangza a sia, bangza gamtat a khial zonga pen ukna aana pen a len tinten thei lai hong suak in ah, in ei telpak dingin ah tangthu tomno khat tawh hong behlap pak ning in ah, Iran Revolution a kici tuma kum 50 kim lai-a kumpi masa Shia kumpipa, tua pa in ah zong pen Iran gam hong buai cil a pen a masa pen lungphona a nei khempeuh pen nasia taka vat ziahziah in ah, a masa lam bel zo ahi hanga pen tua zawh kum 10 kim bang a sawt cianga pen a nunung lam cianga pen mipite pen thanem mahmah lele kici in ah, tua cianga tua hun lai pen tu lai dana phone lai cihte om nai lo, internet cihte om nai lo in ah, mipite i dan le a paizia pen a man zaza na tel lo ahih cianga in, tua cianga tua lungphona a neihna munah pen bel a lauhuai mahmah bang om lai hiam cih leh in a galkapte pen khuasungate le khuapualam, gampualamate pen Iran kumpi in ah tua banga khek in ah, gentehna banga khuasunga duty a sem galkapte in ah pen tua lungphona a neite pen va phel hen la, a cian ni tawh va vat le pen a u a nau sanggamte pen tam mahmah ahih cianga khuasung le khuasung hi leh tua pen Shia kumpipa pen na hai het lo in ah, in tua gampualam pek pana a om, gam mun gamlapi pek pana a om galkapte pen tuate pen a mun a ni a khek in ah, khuasungate tua pen lai in ah, khuasungate pen khuapualam a paisak cih bang dan in ah, lungphona a nei khempeuh pen tua banga vatsak ziahziah cih bang dan in, a nunung lam cianga pen thauvui thautang zangsak nawn lo ahih cianga in amah zong natna tuamtuam nei in ah gamdangah tawmvei sung zato kilak pak dinga pai le pen in a tawpna ah lungphona a nei mipite in ah gualzawhna lianpi hong ngah to suak in ah, in i cihnopna ah lungphona gamsung buaina kineih nak le a cian ni thauvui thautang a zat nak uh le pen bel mipi in ah bel a zawh ding bel haksa mahmah cih dan in ah, thauvui thautang a zat kei uh a le pen mipi in ah ol taka pen gualzawhna ngah ziau cih tua khat pen tel ding thupi mahmah suak hi. Tu a bana Ukraine le Russia buaina tawh kisai zong news an tuamtuam pawlkhat update suk ni in ah, in tu sung America in ah a diakin ah kum thak zawh deuh teng Venezuela hong viak zawh ciang tun Iran gam hong nuai sawm leuleu ciangin ah, leitung bup in ah a lungsim a ngaihsutna ci ni in ah, leitung bupi lungsim khempeuh pen hih American le Iran tung vive ah om in ah, tu tadih pen Ukraine le Russia pen a dai tawh kibang in ah, ahi hanga pen bel a tawm a tama pen kido kikapna om tawntung hi in ah, in Putin in ah bel Ukraine kumpipa tawh kimu nuam ing ci zongin ah, thu le la tuamtuam Ukraine lam panin ngetna hi ta leh, Russia lam panin ngetna hi ta leh, thusunna maitang kituaina nei nuam ing. Tua maitang kituahna neihna ding mun pen Russia gam hi ding hi ci citciat se in ah, in Russia gam khawng a bel cikmah hun in ah pai ngei ken ci in ah. In tua hi leh bang hangin ah Putin in ah hih bangin ah aana takin ah Ukraine gam lak sawm a, tu tadin ah Ukraine tawh kilemna neih sawm hiam cih tawm khat en suk ni in ah. In tu laitakin ah Ukraine gam i seh li suah seh khat pen Russia gam in ah la khin hi cih pen mi khempeuh in ah i tel ciat hi in ah. In Russia lam pan a pen lampi namkim tawh mihing hi ta leh, thau i thautang hi ta leh pen behlap tawntung in ah. Tu laitak a pen Ukraine te i nisuahna lam pen Luhansk cihte pawl, Donbas cihte pawl pen Ukraine a ding a pen mun thupi mahmah in ah, tua kuam khempeuh pen zong leisung sumpiang pen tampi tak a pianna hi in ah. In Russia in ah zong pen lampi namkim tawh tua mun pen bel zaza pen la zo taktak nai lo, a diakdiak ah tua Donbas cihte pawl maw, zaza la khin nai lo in ah, hun khat bel la cih bang dan in ah. A lak khit hang a pen Ukraine te in ah zong pen tua Donbas mun khempeuh pen nasia tak a pen khan takpi ci ni in ah, nasia tak a Russia te in ah a luh zawh loh nading, a luh zawh loh nading le a lak zawh loh nading a pen khan tak nasia tak a bawl sitset in ah, Russia in ah a do veve, a kap veve, a luh veve hi leh zong pen a tawm pen bang kum 2 bang sawt lai ding in ah kigen in ah. In tua ahih ciang a Russia te in ah zong pen kum 1 khit kum 1 budget bei hi ta leh, mi a si a liam hi ta leh pen tawmsan het lo ahih ciang a pen tua mun a lak zawh ding pen baih sa lo, ol sa lo in ah. In Ukraine tawh kilemna la ding in ah, kilemna lak hun hun ah pen tua mun le mual Donbas cihte pawl hi a si Ukraine i nisuahna lam khuapi lian hunpi khat pen Russia in ah amau gam sung ding a pen bel ciaptehna, kipsakna nei ding, thukimna nei ding cih bang dan in ah. In ahi zongin ah Ukraine lam panin ah hih khempeuh bel tu ciangciang pen them zong lungkim het lo, in thukim het lo ci ni in ah. A zenzen in ah Russia i cih bangbang pen Ukraine in ah na mang hi leh pen bel Ukraine in ah hih zah tak a a dona tua Donbas mun teng khantat nasia tak a a bawlna khempeuh pen a mawhna suak ding in ah. Russia in ah pen tua mun khempeuh pen a la zo ngiat lo, a zo ngiat lo suak in ah. In laikung laidal tawh aana tak a a lak sawm ziau suak in ah. In a lunglut huai mahmah suak in ah, Donald Trump in ah bangtan in ah na hong sem to ding hiam cih pen lunglut huai mahmah hi. Tua ciang in ah Donald Trump i paizia le a idea in ah, a diak in ah hih issue kuam khempeuh pen aman tua zah pia seih uan sa lo. Ama i mimal hamphat nading, sumbawl sumzuakna ding zong pen issue lam ah pen a company zong tam het lo. A innkuan nasepna, a taten a zong pen leitung gam tuamtuam ah company a nei kawikawi hi in ah, a tate company tuamtuam zong pen hih issue kuam ah zong om khol lo. In ama i company zong om khol lo cih bang dan in ah. I gen nop ah ama i mimal metna ding mahmah zong issue ah om lo. Tua ciangin ah a nihna ah issue gam cih limlim pen mipi tawm mahmah bangzah khantoh hang a, in leitung ah mipil le gamlian gamthatte in ah tu zawh kum 10 ciang a pen thupiang ding a ngaihsut ciang a pen ei a sih tawng a siah lam pen bel, tua le hih Middle East kuam pen bel hong ip lah mahmah in ah, mi tamna cih limlim pen, sumbawl sumzuakna khantohna cih limlim pen thahat zaw ahih ciang a, tua hang a zong Donald Trump in ah hih Middle East kuam pen nasia tak a lampi namkim tawh hanciam a na a sem suak in, in zong ama i company hi ta leh a tate company zong pen Middle East kuam ah el zen a om cih bang dan in ah Middle East kuam pen a daih theihtheihna ding, tua pen ama i lunggulh lian pen hong suak in ah, tua ciangin ah i a sih tawng a siah lam zong i gengen zel sa mah bangin ah Taiwan kim teng zong pen tua hang a zong pen lampi namkim tawh Donald Trump in ah na hong sem ding suak in ah hong lunglut huai mahmah ding hong suak hi. Tua ciangin ah a thumna ah hih Taiwan te in ah zong pen tu hun tu laitakin ah nasia takin ah galdo galsim zia tawh kisai na bawl ziahziah in ah, in tu laitak pen American pen issue gam lam hi ta leh, hih Middle East kuam lam hi ta leh a buai mahmah laitak hi in ah, mipil pawlkhat i thugenna bel American in ah Taiwan pen zaza dinpih ding ci-in ah, ahi zongin ah American pen a buai mahmah laitak le a lunghimawh mahmah laitakin ah pen Sen in ah lavat thei kha ding hi cih tawh kisai Kawl ah hal ah thuleng sawn zong tam mahmah in ah, in tua ahih cianga Taiwan te zong pen na mawk om het lo in ah, in tu sung bekbek a pen nasia taka gal do gal sim zia ding tawh kisai Thailand pen na la ziahziah cih ding hi in ah, American te tung pana pen thau tang ci ding in ah galvan pen billion 11 man a lei banah Taiwan in ah amau gam sung pan hi ta leh gam tuamtuam pan hi ta leh pen drone bekbek billion 40 val man ci, billion 40 kim a man ding pen Taiwan in ah tua budget thak tu kuma pen tangkona hong nei khia in ah, tu hun in ah a diakin ah hih Ukraine le Russia buaina hong om zawh pen gal kidona khempeuh ah pen koikoi ah drone vive kizang cih ding hi in ah, in drone pen gal do gal simna pen kong ciah sih le ah tawm man tawm bei pen mihing a dinga zong pen liamna baina sihna a tawm penpen, mihing a dinga pen a thih lo penpen dinga drone vive pen koikoi ah na khempeuh a kihanciam hi in ah, in hih Taiwan te in ah drone bekbek leitungah gam tuamtuamte tawh ettehna bel amau pen tam a bawl pen ding le tam a lei pen ding suak in ah, hih zong a lunglut huai mahmah suak in ah, in hih Ukraine le Russia buai zawh pen a kigen ciangin ah leitung bup ah drone lam tawh kisai pen pilna lam a sang pen le drone bawl lam a siam pen tam zong a thoh zo penpen dingin ah, hih Ukraine te hi kha ding hi ci-in ah, media lian tuamtuam in ah genkhiatna nei in ah, bang hangin ah genkhia hiam cih leh, Ukraine te pen amau pen tom gel mai le hang Russia tawh a thatna uh kikhai lo mahmah ahih cianga Russia te i dona kapna khempeuh pen zaza a thuk zawh loh hanga pen, ei zong i theihna bangbang tawh hanciam ni ci-in ah khangno a kici khempeuh phiat in ah drone bawl dan sin in ah, in Ukraine gama om khangno a tamzaw phial in ah hih drone tawh kisai pen nasia taka sinna nei ciatciat. Tua banah American cih leh NATO kipawlna gam tuamtuamte in ah zong pen a pilna tuamtuam khawng na zong pen na hawm sawn cih bang dan hi in ah, in tua bang dan teng hanga pen Ukraine pen drone bawlna lamah a pilna uh pen na sang mahmah le na maimai lo cih dan hi in ah, in thu khat panin ah hih ci tom gen hi leng, gamsiatna hangin ah pen khantohna nam khat zong a kingah beh cih theih hi in ah, Ukraine a dingin ah, in Taiwan zong pen na mawk om het lo hi, ahih theih tawpin ah na na sem hi cih pen a lungkim huai mahmah, a lunglut huai mahmah hong suak in ah, a tawpna dingin ah American te i galkap mang a lian mahmah mi nih, hih mi nihte lakah khat pa pen Afghanistan cih khawng, Iraq gam kidona cih khawng ah pen nasia taka galdo galsimna ah a siam mahmah, a makai pahtawina zong tampi tak a ngah hi in ah, in American te i innkangpi sungah zong pen kumpite zong tawh thugenna tuamtuam, kumpite na zong pen thudotna tuamtuam khawng zong na nei zel cih bang dan. Tua ciangin a khat pa pen tui galkap hi in ah, amau pen a pu a pa khang pek pana pen American galkap ah a lut ngiat hi in ah, a pute khan lai, a pate khan lai cihte a kipan galpi nihna, Vietnam gal cihte zong pen hih lai-at a khat pa tui galkap pa pen tua bang dana min a nei mahmah le a nih tua kua pen mi maimai lo in experience a hau mahmah, gal lam tawh kisai pen a hih theih tawpa pen American gam a dinga pen na a sem tu gel le mun lian, tutna lian za a nei mahmah, pilna sangpi a nei gel in ah, in galpi thumna hong tung le nuclear thautang vive tawh a kido ding zia, American in ah bang ni biuha zang ding, Sente in ah bang ni biuha zang ding cih a kipan pen amau tu hun kho hun luan zia le amau i seihkuyen ci-in ah, vision, amau i ngaihsutna bawltawm a laibu a atkhiat hi in ah, hih tawh kisai pen American gam cih le leitung bup ah minthang mahmah in ah, hihte in ah zong lunglut mahmah suak in ah, hih laibu in ah bang teng hiam cih tawm khat en suk pak ni in ah, in a genna ah a kum pen 2034 kum ci-in ah a pian kum ding pen gen in ah, tua pen February kha 12 ni, tua ni lian a pen in hih South China Sea ci-in in ah tawngtiauh pen le pen American te pen amau a tawntung a pen tembaw tuamtuam hi ta leh, a galkapte pen tua teng ah pen a om tawntung hi in ah, Taiwan cihte le hih Sente kikal pen amau security la pen amau vak tawntung pen tua laitak a pen tembaw mawkmawk ci-in in ah, tembaw a neuno khat pen bel khu vauvau, khu vauvau in ah, American te in ah zong pen bang hi ding hiam ci-a tua tembaw a khu vauvau pen a va et a leh, tua pen tha ngan tahna dan na hi in ah, Kawlpau in gen hi leng thawng cheuh ci-in in ah, tua pen tha ngan tahna dan na suak in ah, American te in ah tua tembaw a kuang a khu vauvau pen mi a si hiam, a liam hiam ci-a lunghimawh in ah a va etna pan a pen tua American te i galkap tembaw tua sunga computer khempeuh pen a vek a na kisem thei lo, a vek a pen auto a pen kiheksak ziau. Tua pen kua i hek hiam cih leh Sente i hek cih bang dan hi in ah, Sente in ah hong heksak cih bang dan hi in ah, tua pan American te i tua tembaw bup khempeuh pen bel na kisem thei lo, thauvui thautang tam mahmah, a sungah galvan a vek a kim zihziah, ahi hang a vekpi pen na kisem thei nawn lo cih bang dan hi in ah, tu ciang a a lunglut huai mahmah khat ah, tua hun laitak a pen American kumpi pen kua hiam cih leh, tu ciangciang pen American tangthu hi ta leh American te i kumpi khempeuh pen numei khat zong om nai lo. In tua hun ciang a pen kumpi ding pen numei hi citciat, tu ciang a pen a lamdang mahmah khat a, tu ciangciang pen kumpi a sem khempeuh pen Republican pan le Democratic pan vive hi in ah, hih numeinu pen party dang khat pan a pen a kahto in ah kumpi sem cih bang dan hi sawnsawn in ah. In tu ciang a pen hih bang dan a hong pian toh ciang a pen in American te i tangthu le American te i gal kido zia, American te in ah gal kidona khempeuh a pauanna, a kihilna pen tangthu i et ciang a pen in American te i tembaw pen tui sungah pen kia hi cih dan pian vive hi in ah, in gentehna in ah Sapeng le American kido cil zong pen American te i tembaw pen Sapeng te in ah tui sungah pen khiatsak ci-in a tembaw pen suksiatsak ahih ciang a tui sungah kiat uh ciang in ah, in galpi nihna ah American te in ah England gam zeihkha puak in ah nek le dawn thauvui thautang a puak a pai leh Germany te in ah a tembaw tampi tak a za a sim uh pen suksiatsak in ah tui sungah tum cih bang dan, tua pan a galpi nihna piang. A langkhat ah Pacific kan ci-in in ah, Pacific kan mun ah pen Japan te in ah American te i galkap tembaw honpi khat pen na kap zansak in ah, galkap bekbek pen 3000 val bang si in ah, tua mun ah pen American te i tembaw khempeuh tui sungah tum. Tua pan American te in ah Japan pen do ding ci-a tangko cih bang dan khawng, tu ciang a Vietnam gal kidona khawng zong ah pen tua bang mah zeihkha puak a pai leh Vietnam te in ah na sukzansak cih bang dan khawng, a beisa tangthu piang khempeuh i et ciang a pen American te in ah gal sungah a lutna kihilna khempeuh en leng a tembaw pen kisuksiatsak in ah tui sungah pen a tum ciang American te pen emergency a zi paw ci-in ah kumpite in ah tangko khe in ah, tua pan a pen kumpite i thugen khempeuh gambup mipi in ah zaza kumpite i nungah ding khawm in ah zaza na sem khawm ding cih bang dan hi in ah American te i kalsuan dan. In hih laibu sungah pen hih tawngtiauh pen le kim ah pen American te i tembaw lian mahmah ken thau a a kilehleh pen Sente in a computer khempeuh pen hong heksak, hong heksak ciang a pen American te i tembaw zong pen Sente in ah thau tawh hong kap zansak in ah tua tembaw pen tui sungah hong tum. Tua ciang a pen American kumpi hih numei a sem nu in ah American le Sen kido ding ci-a zaza tangkona hong nei khia ta. Hong nei khia in ah tua pan a galpi thumna hong kipan in ah American te in ah zong pen nasia taka nuclear thautang tawh Sente i khuapi lian mahmah nih nuclear thautang tawh hong kapsak. Khuapi minte zong bel a ding in ah a lawh ham bualbual hi in ah, tel nawn pak hang in ah, Sente i khuapi lian mahmah nih pen vut le vai suak, tua ciang a pen Sente zong no na kiphasak uh maw ci-in ah nuclear thauhang khat mah tawh nasia tak a American gam do ek leuleu, American te i khuapi khat mah vut le vai suak cih bang dan. Tua ciang a pen American te zong pen no Sente hong kimawk hoih ken cei ci-in ah Sente i mi tamna penpen nuclear thauhang tawh a do ding a kithawi leuleu cih bang dan in ah. Tua ciang a tua bang dan a a kido kawmkawm laitak a Sente in American te i nuclear lam tawh kisai nasepna khempeuh pen a vekpi a pen computer tawh phiatsak lian in ah American te i nuclear thautang control na set khempeuh pen a vek a na kisem thei lo. Tua ciang a pen a langkhat ah Sente i nuclear thautang tawh nasepna, computer tawh nasepna khempeuh pen India te in ah na heksak cih bang dan leu hi leuleu. 2034 ciang a pen leitung bup ah nipinya lam ah a sang pen ding a pen India hi ci a pen na ciamteh hi in ah, a masa pen Sente in American te i computer nipinya khempeuh pen heksak. Tua ciang a Sente i computer nipinya khempeuh zong pen India in ah na heksak leuleu. Sen ta le American ta a nuclear thautang lutna tawh a nasepna tawh khu pen a nia a kizang thei lo tuak a pen kibawl khawm cih bang dan hi in ah. Tua lian laitak ma pen in Russia te in ah, Russia le Sen pen na kipawl khawm in ah, Russia te in ah American te i internet zopna tui sung a pen cable khau ci ni in ah, internet khau a zanggol lianpipi tui sung a paite pen tuate pen set tawh na phiatsak. American te in ah pen na thei lo in ah, a theih ciang a pen na nauh ciah cih bang dan in ah, Sente le Russia kipawl khawm a American pen na do khawm cih thei hi in ah. Tawpna ciang a pen American te zong pen den a i thugen zom kik leng a heh uh suak lua mahmah in ah, American te i vanleng lian mahmah thum tawh nuclear thautang a dim a hong pua in ah, tua Sente i khuapi khat ahi Shanghai le mun thupi thum suak le khuapi thum pen a do ding a kap ding a hong kuan in ah, tua pan a India te in ah bang le bang hi leh, American te aw, Sente pen na do nawn kei un, na kap nawn kei un, na khawl ta un. Sente i cyber lam tawh kisai network khempeuh pen ko na heksak ta ung ci a pen India te in ah American hopih. Tua American te in ah Sen gam do nading a vanleng a zatte pen tuma kum 80 kum lai pek ci ni in ah, leitung galpi nihna a a vanleng zat a model hawng mahmahte uh hi in ah, tu hun laitak a computer tawh a kitheng vanleng nipinyate pen khat zong pa lo cih dan in ah, auto set ci ni in ah, nidang lai kum 80 galpi nihna lai a a kizang vanleng nam vive. Tuate tawh kido ciatciat sak in ah, tua bang dan a American te in ah a vanleng lian mahmah thum uh tawh Sen lam ah a do ding a hong len vingveng ciang a pen India in ah American kiang ah kho, na khawlsak un, na khawlsak hamtang un, ci a cih ciang a pen American te in ah ko pen pai khin ta ung, thu le la bangmah kiset tuai thei nawn lo hi, nauh ciah khin ta hi ci. Tua ciang a India te in ah kingah ngiat lo hi. Ko tua hi leh na kap khia ding hi ung ci in ah, tua pan a pen tua American te i vanleng thum Sen gam, Sente i khuapi lian mahmah khat bom khiat ding a a leng teuteu pen tua vanleng thum lak ah nih pen India in ah na kap khiatsak in ah, khat a cian lai pen kap kha zo lo suak in ah, tua in ah Sente i khuapi Shanghai pen nuclear bom a lian mahmah khat na khiat in ah, tua nuclear bom te zong pen a kigenna ah, galpi nihna lai a sang a pen a zah tampi tak a a gol zaw le a khauh zaw a kigen in ah, Shanghai khuapi pen bom a khiat ciang a pen mi pen a tan a sim pen sih lawh, liam lawh, bai lawh cih bang dan in ah kigen in, a tawpna ciang a pen Sen le American a nih tuak a pen mi a si a liam pen a tan a sim tuak om, a gam sung uh vut le vai suak in ah, a nih tuak a a pilna hi ta leh a hauhna a sum a pai khempeuh kiam cih bang dan in ah, tua zawh amau gel kilemna hong bawl khit ciang a pen India in ah super power hong ngah in ah, leitung bup i UN zumpi America na om hi na New York a. Tua UN zumpi pen India gamah kituah cih bang dan in ah, American le Sen a kido zawh cianga pen India gamah UN zumpi kituah in ah, hih bang teng tawh galpi thumna a veng suak cih bang dan in ah, a lunglut huai mahmah suak in ah hih laibu pen a seihkuyan dan tawh a ki-at ahih hanga pen tu laitaka leitung i dinmun le mailama hong piang ding pen hih ciat cianga pen bel kinai mahmah cih theih hi na pen mi tampi takin ah lunglut mahmah, man thei kha ding hi cia a um zong tampi tak cih ding hi na. Tuni news tuamtuam genna hi ta leh hih 2034 kum ciangin ah nuclear gal kidona piang thei mah ding hiam cih tawh kisai laibu sunga a ki-at a kigelh pen a kigen sawn bek hong suak in ah, hih bangin ah laibu a ki-at hangin ah bel a tamzaw in ah pen tun tu laitakin ah American le Sen i IT pen bel kikhai lo mahmah hi. American pen a dem zo ding kuamah om lo hi. American pen leitung gam tuamtuam in ah a dem zawhna ding pen Sen hi ta leh a tawm pen kum 10 pan a tungsiah sawt ding hi ci-in ah kigen in ah, ahi zongin ah leitungah mipil thuthei, gal dona lamah experience a nei tampi takin ah amau i muhzia laibu ah a thoh suak in ah, tu zawh kum 10 ciang ahih kei leh 2034 kum ciangin ah galpi thumna ahih kei leh nuclear gal kidona piang thei mah ding hiam, a piang zo mah diam cih no i muhzia a nuai ah comment khat le nih na sak un la. Tuni i news genna tawh kisai hi ta leh hih thupiang tawh kisai i zah tawh khawl bawl hi ni na. Video tawp dong na sak lungdam.